Governu aprova proposta lei kona-ba promosaun esportasaun. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta ne'e, Governu aprova proposta lei ne'ebé aprezenta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, kona-ba lei promosaun esportasaun. Objetivu husi lejizlativa ida-ne'e atu estabelese kuadru jurídiku ida hodi fasilita no insentiva esportasaun bens no servisus, hametin kompetitividade setór privadu nasionál no promove ambiente ida ne'ebé favoravel ba komérsiu rai-liur no investimentu estranjeiru. Lejizlasaun ne'e aliña ho matadalan Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál no kompromisu internasionál ne'ebé Timor-Leste asume, inklui adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu no ASEAN. Entre medida prinsipál sira ne'ebé introdús, destaka simplifikasaun husi prosedimentu esportasaun nian, ho eliminasaun husi ezijénsia burokrátiku sira ne'ebé la nesesáriu no garantia previzibilidade boot liu ba operadór ekonómiku sira. Diploma ne'e prevee mós kriasaun insentivu fiskál no administrativu ba empreza esportadór sira, rekoñesimentu formál ba empreza sira ne'ebé sertifikadu no implementasaun balkaun úniku hodi fasilita prosesu esportasaun nian. Estabelese mós padraun sira ba formasaun esportadór sira, liuliu empreza ki'ik no médiu sira, no promosaun zona ekonómika espesiál hodi atrai indústria sira ne'ebé foka ba merkadu estranjeiru. Iha biban ne'e mós Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ba kontribuisaun ne'ebé atribui ba Fundu Voluntáriu Sistema Koordenadór Rezidente Nasoins Unidas nian, ho valór dolar amerikanu 200.000. Kontribuisaun ida-ne'e reforsa kompromisu Timor-Leste ba reforma sistema dezenvolvimentu Nasoins Unidas nian, ne'ebé promove husi Sekretáriu-Jerál ONU no ba implementasaun Ajenda tinan 2030 ba dezenvolvimentu sustentável. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, relasiona ho donativu ba Repúblika Demokrátika São Tomé e Príncipe, ho valór dolar amerikanu 500.000. Adérito Ximenes, GMN.